Regional. Idol John, go ahead. Naipayan na dagitiya sa gasot kan lima ka ubing iti permanente na pagsaingan. Babayan iti Region 1, iti Adoption and Foster Care Program ti Regional Alternative Child Care Office. Basta ti record ti Puntawan na 2022, kit di manunen ti kastoy bilang, dagiti nagbalin a recipiente, kinagbalin a legally adopted. Idinto nga damit iti 85 kada iti foster care. Naipaayan ti government subsidies iti masaknan ken manarimaan ti proseso iti panakalegal dagiti daduma. Napabilag daytoy babaen ti Republic Act No. 11642 when iti Domestic Administrative Adoption and Alternative Child Care Act abinangon ti National Authority for Child Care. Dito paglintigan kat na-reorganisar iti dati nga Inter-Country Adoption Board, Foster Care Services, babaen iti National Authority for Child Care, may isa a one-stop quasi-judicial agency, iti Department of Social Welfare and Development Office. No pekas pa nagkalinaed anarikot kaya nasaan pa analawat di panangawat di komunidad. Iti dahi kaya ba nagisasya po na nga adadagi sa ahensya tapos malakpidan na si stigma. Kagawa 99.5 Nalawag, Idol John Gistin, Tatapos.